Ini September salmarini tangsalo Korbuk Bukhasteni Buiragi Dugan Amchayo Kaisa Korbuk Division Regional Committee Adong Rokni Ketal Party Office Doglam Pyogi Dujakha Borongmunang Montri Soklatoroni Yakbai sini press media rokno balai ka bayo photo tini ani departmentally kabangma inauguration program tongo tasinga program sini kaisa multipurpose inauguration program payoi tabo omarpur thangnani jorabo omarpur te kaisa sini multipurpose community center abo inauguration tongo Korbuk Division Committee IPF Tirokborok request Klaimani Bisingo Orasini Boiragi Dugan Bazar Sini Regional Committee ni Party Office Abo Thangnaya Sini Tabangma Boshortine Sangabona Bebohar Khalai Tomani Kasar Mazawo Kisuta Karone Kabangma Tamahin Problem ni Bisingo Kasar Mazawa Kisuta Opumui Tongka Ini Haina Hai Tevisha Bora Katal Playe Ora Amsane Korbuk Division Sini Leaders of Tongo Boiragi Dugan Bazar Elakane Sini Jota IPF ni supporters Tipralen Hamdangai Rok Bora Haina Hai Tevisha Katal Playe Ini Office Regional Committee ni Office Abuna Inauguration Khane Bagai Ano Paimani Bisingo Ang Bora Webaksa Paimanjak Phaika Ini Haina Hai Tevisha Katal Playe Abo office ini party IPF ini Boiragi Dugan Bazar Regional Committee ini samang tangkhaniwa abo office ব্যবহার খাইছাকনাই তে আগামী দিনও বহাইনো সাংগঠনিক যেই কোনো মিটিং এক্সিকিউটিভ মিটিং অফিসিয়াল পার্টি নি যে কোনো প্রোগ্রাম রক বা পার্টি না নাইকলনা নিবাগৈ অবচিনি রিজনাল কমিটি নি অফিস হিসাবে সংগঠন ব্যবহার খাইলেনা নিবাগৈ বরক তিনি যত লোকরা প্রথম লাইয়ে বরক তিনি अबने इनोग्रेशन खाइका आं फाइमाजा खाइका अबने बागै आं आमचाइनि लोकरखना सिनि आइपिएफ नि जत लिडार्स ए सपोर्टार्स ए आमचाइनि लोकरखना बलाइखाना खा कामया फारो अब हाइ खलायै गामि आमचायो हाइना हाइ सिनि आइपिएफ नि संगठन न तेबिसा करा खै दिसाना नि बागै सारा तिप्राबा सुदु अर बैरागी दुगान बाजार आमचाइ करबुक एलाको सिमिया चारिदिके न तेबिसा आइपिएफ नि फ्लैग तिप्रालेनि आवाज ते तिप्रालेनि खरां Dewisha Kasawi Tongo, Dewisha Songotan Dagai Tongo, Abune Bagai, and Balai Balakana IPF Party Central Committee Nongway, or Amchaini, Boiragi Dugan Bazane, Amchaini Lukurokna, Tipraleni Sapota Rokna, Tipralen Hamzakna Rokna, Balai Balakana Kakahamia Faro, the Lamsogo, Agamedina, Sine Tipralene Dabina, Tiv, Karak, Light, Setlana Bagai, Jotano Saho Jukitamar Line, Abune Bagai, Tane Rokna, Balakana, Hakahambai Lamsogo, Overhigh, one Songma Kaham, Udo Kaham. Sini संगठन आते भी कराखते सनान बागे आगो भी ठने रखना आंग बलाई बलाई खाने ग्रेट चलो जी आप